Ba Eolaí ionach I Maria Sybilla Merian. Gonna bheith do Eolaí wa ní mór duit a bheith cosú leithí. Bí fisreach. Bhí spéis ag Maria sa Flandaí agus feithidí. Thosaigh si ástaidir ag tríomhlíon 10 mhís. Bí faineach. Cá si go leor am ag breanú ar feithidí. Bí crin. Tharn si go leor pictiúr crin de plandaí feithidí agus anmhaí. Tá na picturí có-crin gur féidir le Eolaí iad an anamnú sa lá atá aniu an. Bí cróga. Ag an tám sin, ní raibh mór an maná ag obair mar Eolaí, agus ní raibh sé éasca do Maria. Bí grin. Bhí Maria anmha ag féiceint ar rudaí agus ag tabhairt na sonraí beaga faoi dearg. Bí seasfach. Scríobh Maria gá leabhar ag Gearmánas ach níor le mór an duine iad. Scríobh sí ceann I Latin. Hig gach duna clú an sin. Sin go Merian bolab isteach ina Christmas agus an sin chuig féileá. Sin hé gach duine gur Eolaí den scoth. Mar sin chuna bheith do Eolaí wa. Bí Maria Sybilla Merian.